Karibu naende mwanyagetinge mwensi ase bwabeta, nkobariganie ase egepindi eke giaito togendererete kia obosemia. Eke na egepindi ekiya kiogotosemia na gotoorokereria chinchera chire chindonge. Rero enaigwa inche mbakwanere, mbatebie buna mo mokine mobwate omoyo bwa ogosemeria. Egento kiagera nacha gokwana amang'ana aya ya ogotwara omoyo bwa ogosemeria, neke iga, omogaka oyomo agakinia abana baye buya, ekero akinia abana baye buya, akabasomia buya, bagakina, abande bakagenda chinse chia mumbu, abande bagasoma bakaba abanto abanene ase ense eye yaito ya Kenya. Lakini birecha buna atakari birecha, agacha agaeta gati. Abana aba abande ekero baika igoro, barikirwe, abande bagasoa koba chibarimo, abande bagasira, omogaka oyo agaika akarora ng'a ah, ekiaye kiaerire. Agasoa kore koba agasoa gotwara ebirengererio bire ebinge, agechaya akeyanga. Eki togachia korigereria ngachia korigereria buya nkanyora buna egento eke kumbe na egento egekong'u sana ase mwanyabanto. Otatwareti ogosemeria ase obogima bwao, gento nkeiyo oranyare gokora ense eye. Na ogosemeria eko kogocha korwa okwegena Nyasaye, ogosemeria eko kogocha korwa okwemanya. Onye ore tibwemanyeti, naende otamwancheti Nyasaye, togotwara ogosemeria. Nigo bono buna omogaka oyo. Obwate abana baye buya agakinia buya, akabasomia akerina. Ekero aso abasomi, abana bakinire, bagachaka koba chibarimo, bagasoa gosira abande. Egento eki nkeri rahisi onye togochia gotwara oboseme ogosemeria, gento eki nkeri gocha giakobera rahisi onye tori gochia gotwara omoyo bwokoremereria. Igo rero natagete kobasemia buna omoyo bwokoremereria nogento ekiya, Omoyo bw'ogosemeria negento ekiya. Kobwate omoyo bw'ogosemeria norora amatemo ande onsi agocha ase obogima bwao, nabo okonyara konyaremereria na korigia chinchera chi'okorwa ase amatemo ayio. Tiga korengereria ekero obwate amatemo na abanto mbakorigeriretie. Tiga korengereria kobwate amatemo na abanto naki barache bagotebe. Oise koba gogotwara etabi buna eyio, gento nkeiyo orabe kogokora. Aye egento keragochere ase obogima bwao, no ogwetenga, yaani okoamua kwerusanania ase abanto bande. Kwanyora okonyora oikaransete aye bweka, okumeti, orengerereti, eyio yarenta omochando ase omobere oo, amarwaire ase ase omobere oo, emechando yasoa gocha ase omobere oo, kwasoa korora abanto buna ababisa, kwasoa kobarora kwasoa gokorora omonto gagochia gokora kende kwarenge buna na nere otebete gose nere okorete igo. Inche nare kobasaba iga mwanyagetinge mwensi pi ase mwabeta, tiga twensi pi totware ogosemeria. Ase kende gionsi keria togokora, ase amaya na ase amabe tiga totware ogosemeria. Ekero togosomia abana baito, tiga totware ogosemeria okuya buna abana baito ngoeta bare. Ki baragwe totware ogosemeria buna naki, tari enchera eye, enchera yende nere ororo omwana oyo aranyare gokonyeka. Naye omwana onye kogosoma, onyore buna amatemo agocheire buna otarengerereti. Tiga gokwa omoyo, tware ogosemeria buna naki, mambia onye enchera eye y'amasomo tachieti buya, enchera nero eng'ao erache era eragokonye ase obogima bwao. Twara ogosemeria kera engaki, nara gwetebia amaya korwa ime yao kera engaki, nya nya nara gokwana amaya ya abanto bande kera engaki, ekiagera otanyareti gokwana amaya ya abanto, manya ogosemeria kwao kwaerire. Otanyareti gotwara okoganeria abanto amaya korwa ime yao, aye ase oikaransete. Okorigereria kwarengereria omonto onde amaya, rori nonyare gotoboa ase ogotwara ogosemeria. Lakini enyorekane buna aye kera engaki kera engaki kera engaki, nigo orengereretie nyarebe okonya korengereria ng'a nyarebe naki bono are nere bweka otwara, naki abana baye basoma, naki abana bane barobwo basira, naki aye tiga ngotebie iga onye na omogaka, ngosira ore. Onye nomong'ina, ngosira ore. Kera rituko ogocha konyora omochando, tokwerusia ase omochando oyio. Tiga totware ogosemeria, onye ebinto biaito biabeire obo ebikong'u, mambia mbibe buya. Kera oyonde anyorire, mogokere, manya buna mambia naye noche onyore. Igo nari toranyare gokinia gusii yaito, igo nari toranyare gotwara chinchera chire chindonge. Nare kobatebia iga, rigereria ase obochafu bogotugutwa. Ndire okonyora omote otugutire ororo otugutire ore igo, lakini aria ase obochafu kwanyora amache naro obokendu boria obokendu, omote oyo esauri ya omorero oria oyomo, tori gochi komanya buna ase aya nase achafu, oimokia omorero oria ogende ase obochafu boria, oimokie amache aria naende okina buya. Inche nare kobatebia iga, twara ogosemeria. Chingaki chiao nchikobera chinkong'u naki, tiga korengereria goita, tiga korengereria gokora egento kere ekebe, twara ogosemeria buna naki mambia yao nkobere buya, buna omote oria okunete amache ang'e na ensoko. Emeri, abanto mbanacha korugora amato, banache emete, banache kera egento, lakini omori oyo oko okune manya buna omori Yeso, omori okonyobegete okaenda ogakuna ang'e na amache. Tware ogosemeria buna mambia yao nkobera engiya, obogima bwao ngochenchi bore, ebinto mbigochencheri, tiga korora rero, tiga korengereria rero, tiga korora okobuu, rora buna naye nomobui ore. Tiga emeri yao erigie ase amache are ase amache are, na akwo nake, goika omote oyio naende okine naende, goika omote oyio naende omere buya. Ase igo nare kobasaba buna mwanyagetinge, tobasa konya koiranana, tiga korengereria ebirengererio bire ebibe, tiga gwechaya, rigia abasani bare abaye okonyara gokwana, ekero oroche buna nobwate omochando, tiga koiranana na kobera aye bweka. Rigia omosani, value, yaani ancha abasani, na rigina keri gwanchete gokora, ekero gwa kwamanyire ng'a eke naki ng'anchete gokora, gekore riria oroche na omochando noro. Ekiagera mambia yao bado nekoganeti, na mambia yao na engiya onye kobugete na mambia yao na enkong'u buna rero, buna bono twacharokire korwa 2019 gochia 2020. Aya 2019 nabo oranyore buna kwaroche na namakong'u, okarora buna bono kogocha 2020, naro ngogokoba are gocha 2020. Ntagete ngochenchie ebirengererio ngotebie naki, 2020 na omwaka ore omong'ao, na omwaka amato akomera, na omwaka omote ogokina, na omwaka ebinto biria bionsi pi biabete ebikong'u ase obogima bwao, bigochi gochenchia. Igo tware ogosemeria, tware okwegena, twara okogania okuya, twara ebirengererio ebiya, nari toranyare gokeania egento eke togoteba ng'a 58% growth rate ya abanto bakweng'enta. Ekeene pi egento eke nekebe, ekeene pi egento eke gekorokia buna naki, twasiririe ogosemeria korwa ase Yeso, na to to twabeire to twemanyeti, tokweyeba, ntoremanya, tiga twemanye, tomwanche Yeso, totware ogosemeria, erinde tonyare gokina. Mbuya mono ase ogontegerera, buna Gusii Nation TV ntobanchete, inche ng'ende tokonya kobatebia, subscribe Gusii Nation TV, ase obosemi obo, comment yaye inse aria, Rika keria oigwete buna eke eke gokora na ogosemia oko gwagosemiri, ndikere ense abwo, ntebi buna ekeene pi, aa nakonyekire. Naende, onye egento nkere gwatagete toche gokwanera engaki eyende togocha koumerana, gaki nare gogosaba, ndikere ense abwo aye, erinde nyore chi nyore amang'ana ngocha gokwanera chingaki echi chinde. Mbuya mono mosesenigwe, nimbanchete, mwanderere gotegerera egepindi eke kia obosemia, erinde tonyare gosemania na gokina buna gusii. Mbuya mono.